Sulper Koto Gadang. Tapi kalau semakin kita kenapa lagi di masjid tu kan? Kalau dibagi, nanti balik kan? Ada aja proyek yang masuk. Iyalah. Itu yang mengganjal. Ibarat kalau tak dikasih, nanti 50.000 kan? Lagi. Cerah ko buek video je lah. Hah? Waktu cerah ko lagi buek video tu. TV mana?